Assalamualaikum, Bangladesh hukumat telah terhadap satu syukuria. Ramadan Mubarak 2019. Bangladesh or 33 Rohingya refugee camp for ada investigation durat asih. Desa bidadara asih dari Rohingya tunjukkan. Orang hasil refugee kalau modal makan asih Ramadan or modal guru balai. Camp for asih dari dunia modal tunjukkan ayu orang Islam or dalam tahun modal musahidak kau ngore. Ziana modal Islam dalam tahun modal Rohingya turut tulu guru tanah nizar komar nizar tu modal guru nsa. Zandilla fitra zakat jatrah jatuh hari dur Bangladesh or 33 camp for modal guru balai beli orang refugee kalau ada Jin Rohingya Dutch Bidusha Rohingya Tonjimakal Ase Rohingya like dollar US dollar call euro call tulet or found a call tulet tulet a refugee la modat goro hot halaki modat killing goro hore jodi refugee kolojuri and the la ferashani zahed goro doka gile other hase gale other komatun Dutch Bidusha manajutun nijat ijatada mikara kere modat magavure nizabaze Rohingya Tonjimatu Rohingya la tiatular tiagin on ref hide hasil goro hore ziana modat Dutch Bidusha tasude Rohingya apa yang pernah nakal? Orang yang jadi dokter itu rumah tulah tulah gori gori miskin nakal itu musahida gora. Orang yang itu bedain lah kata hoi. Jadi bedain nakal itu untuk nanti rusak tuh dia. Iftari gori malah beli orang. Orang mikir sahara nai. Iftari fanya hai iftari gori. Lekan nanti lah hal kau takal orang. Orang desa itu sudah sudah bayar bedain nakal. Orang itu ras duriya. Asia Europe mati Rohingya aktivis Rohingya leader Rohingya hoi orang ras dor. Kalau itu ras jenis sabar berdeh tu lah beli orang. Orang ban orang beli shove. European Union mati orang resettlement gora. Orang sign otak kiri orang, jadi dua teratur mende, kehemat bahasa asli itu agak ni Rohingya kau lagi nara musahida gora, zian orang rasa arus gajah Rohingya kau le, orang rasi, hampirnya orang fati. Bahasa kau, orang tuh hanya mereka sahara nai, orang jadi arus jadi sahara di arus jadi rajaranya jadi bermarah, jadi akar jadi istari, apa yang baru tuh itu gile. Tuaran hasil Allah hasil zat itu tuaran zat itu besar besar modal. Kejaman itu tuaran zat itu suap itu. Tuaran mana arah zat itu panjang. Jadi orang mana tidak sani itu di terlah Allah yang zahat itu suap itu tuaran baik juga boleh. Allah ya tuaran rahmatan nazar saya bu. Allah tadinya nanti tuaran nafal abi. Yang tuaran itu dia arah itu nanti masih jadi kerana ini tidak cukup jadi panjang juga modal. Tuaran Allah ya zat itu isal isalaman buat zat itu jangan tak marah zat itu kini bu. Allah ya zat itu jangan tak marah zat itu zakat bersih jadi. Orang ramai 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 orang